Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya posisi lagi di rumah rusun di daerah Cengkareng dan Mogot. Dalam penanganan ada pasien yang sedang sakit. Saksiin terus channel saya, Kong Ari. Jangan lupa subscribe, di like, di komen, dibagikan. Terima kasih. Ya, kok nih? Apaan sih? Tapi minumnya doyan bro. Masuk mana sih? Minumnya doyan gitu. Minum doyan. Makan juga doyan makan gitu kan. Makan Cuman begini aja nih ya, membandingkan dia dia di saat tidur doang. dia berani ngomong kayak Ayen. Tadinya kalau dia PRS udah malam nih besok Tapi di Rongsen nggak ada apa-apa. Paru-parunya pun nggak ada apa-apa. Ya kita belum tahu ya, tapi karena bukannya baru berulang-ulang, jadi belum bisa kesana gitu. Kalau yang batuk-batuk ini kan pasti ada jeda. Ini ada jeda sama sekali. Walaupun kata dibilang tadi batuk 1 hari, itu juga ada jeda kan itu. Baru sejak sekali, ini sekali. Jadi masih sekolah masih udah nih. Sekolah biasa. Udah 3 minggu udah masuk. 3 minggu. Iya. Udah dicobain ya, kelapa bakar udah. Pakai hijau dibakar. Belum. Beli air enggak 2. Airan gede, aqua. Ada lada enggak? Lada butir. Beli lada butir. Ada butir. Berapa banyak adanya? Beli air 1. Ada kasar gitu ya kak? Sama apa yang besar kak? Aquanya 2 ya? Aquanya juga Oh belum. 2 kak? Kalau apa hijau dibakar juga depan ada Paling bagus enak beli. Kita saya biar sekali langsung saya iniin. Beli kayak dulu air, terus itu bakar. Di sini di mana kelapa bakar? Di mana? Kelapa itu dibakar sendiri apa? Ya kalau misalnya mau dibakar sendiri nggak apa-apa bisa, tapi minta dipapas. Coba pelajarin nggak sih Pak? Apa? Pelajarin nggak sih? Kalau batuk masih wajar bu. Ini tadi kan ikatan sudah buka nih. Jadi ada di selaput aluran pernapasan dia seperti ada model cairan, tapi cairan itu udah menjadi gumpelan. Gitu. Makanya nih nanti niatan mau ke rumah sakit kapan lagi? Senin. Nah ya, moga-moga ntar Senin kelihatan titik terangnya. Di dalam hati kelihatan titik terangnya, biar langsung di rumah sakit langsung ngambil tindakan. Gitu. Kemarin kan pas di Rongsen kan nggak ada apa-apa kan? Ya moga-moga nih pas sudah dibuka nanti ketemu titik terangnya. Gitu. Macam yang katanya ini juga Ada emang ada. Makanya jadi begini modelnya. Awalnya emang benar-benar ada yang numpangin. Nah numpangin itu jadi kayak nyeksen dirinya dia ini. Awalnya itu sebelum dia belum begini, dia nggak bisa tidur gelisah. Nah dari tidur gelisah itulah baru mulai baru sampai seperti ini. itu batuk begini pas baru pulang berenang. Tadi sih sehat aja biasa aja. Pulang berenang terus udah mandi udah apa keselak gitu, saya pikir keselak doang.
Terus aja batuknya dari itu. Dari sebelum obat segala macam. Ini nanti ininya diminum juga ya, apa ladanya? Ditelan. Oh, ada di tahu. Nggak apa-apa ditelan. Satu butir apa? Semuanya kan saya taruhin 3 butir nih. Oh, Ini iya. 3 butir, ini 3 butir, nanti ditelan aja nggak apa-apa. Sehari satu apa? Masalah itunya mah bebas, yang penting ditelan Oh, aja. jadi habis gitu. Pokoknya habis ditelan aja. Sini jatuh deh, satu deh. Bedanya deh. Keluarkan dong. Jangan dibuka. Jadi ntar di rumah tinggal dicoblos doang. Batoknya doang. Nggak apa-apa. Kulitnya dilepas. Ini lepas lagi 3 butir gitu ya? Ya kak, Iya. itu kayak dulu ya kak? Iya. Depan sini kak, depan masih buka nggak? Kok nggak dekat damkar? Kemarin orang sana rumah sakit mana? Sini sih? Iya nih. Ada ini ya kak ya? Awalnya ini ada nempatin badannya. Tapi ngerinya nanti kalau biasanya maaf ya, yang namanya non medis itu ketika nanti atau makhluk atau barang tersebut keluar dari diri kita, di sini juga menyimpan suatu energi di badannya. Itu jadi ngerinya nanti non medis itu bisa jadi medis. Itu. Nah tapi kalau misalnya kemarin di ronsen kagak ada apa-apa, makanya nih di leheran nih kalau saya lihat nih kayak ada suara ketan. Gitu. Jadi kenceng aja lehernya. Jadi yang bisa gitu yang dirasa sini. Saya bilang bisa enggak? Ya ada deh. Enggak. Ada yang mana kak? Coba bajunya buka dulu deh. Baru bentar aja tuh pak ini. Dia muntah kenapa ya? Kantong. Dia muntah ya? Hah? Muntah sih. Muntah itu karena dari ini lambung. Kan kalau dia begini kan ke sini ketekan. Jadi ketika dia ngeluarin kayak batuk begini, lambungnya jadi ketekan terus. Nah di sini jadi nanti lari ke lambung dia. Tiduran. Ada dulu. Nggak bungkus tuh. Jadi dari awal badannya segini apa kurusan? Waktu itu sih kurus, mukanya sakit terus itu. Tapi lama-lama dia kan makannya doyan. Cuma 43, terus ada batuk terus turun 2 kilo. Udah segini udah lama? Ada sebulan 2 bulan? 2 minggu atau 3 2 minggu. Namanya siapa Bu? Parah kan, Tiara Mandan. Iya. Iya Bu, makasih.
Duduk-duduk banget. Minta air bu di gelas bu. Pakai garam. Garam. Sejujung sih dapat garam. Kumur-kumur kamar mandi. Habisin kumur-kumur. Liatin bu, liatin. Emang bocahnya emang termasuk ini juga. Peka, bagus. Bakar kak. Bakar. Papas dulu ininya, kalau kabel papas lama ada pisau gak? Ini pinggir-pinggirannya. Dia semacam dia yang ini apa? Soalnya nggak satu dua. Ini kakek-kakek ini. Tapi yang kakek-kakek udah lama. Apa udah lama? Ada orang... Ini kalau boleh dikatakan juga kebanyakan kalau misalnya begini seperti ilmu pengen nipis. Oh iya. Tapi di dirinya dia, di badannya dia itu nggak kuat gitu. Jadi yang saya bilang energi yang bisa begini nih, yang bisa jadi batuk begini bahasa kasar, itu dari hawa-hawa yang numpangin itu. Cuman yang tadi yang saya bilang lagi, awalan non medis, ngerinya nanti semakin lama jadi medis gitu. Karena apa, yang dia batuk begini kan otomatis kan dalamannya gerak semua, seperti paru, seperti lambung bahasa kasar. Jadi nanti kalau bicara orang tuh tegang dalamannya gitu. Ini diminumin dulu nih, pakai tuangin di gelas. Dia semacam ada yang bilang semacam besar gitu. Ini batuknya bisa hilang ya? Batuk mah bisa hilang, tadi juga hilang. Pokoknya hilang, saya yakin. Oh, dalam udah lega aja. Jadi kalau misalkan besok di rumah sakit nggak ada medis apapun, berarti tinggal kita main air aja nanti. Kita tentang kabarin saya aja, kalau bisa saya minta nomor namanya aja. oh iya. Nanti saya khususin di rumah. Mana bukan? Doni Hambar. Siapa? Doni Doni. Hambar Batu.
Ini minum Farel. Langsung habisin. Hangat loh, panas. Kita pokoknya kasih perkembangan aja Merderi tuh biar ini. Saya balik ya, biar sehat ya. Ini ada bu, jajak kamu ke merek itu ya, biar percaya. Coba. Cari minyak. Oh iya. Rel, udah masuk Rel. Udah makan. Udah. Udah, ini masih utuh sih.